Assalamu alaikum. Aijja bái boin ókkol, onoráre dilor bútottu ekkán aros gorá zadde hén óilde, Allar waste nizor koum loiyóre dúkabazi no goríyo. Añára dekír, añárar koum Arkanor zobinor lóti cúru goríyóre duniyair kuna kuna mazé mozlum ókkol. Añára zeçé aiccí, zeçé zar, éçe cántit nái. Kiyólla? Añárar koumor bútore dúkabas ókkol sórai giyé goi de tolla. Añárar koumor bútore ocánti banaiya ókkol sórai giyé de tolla. Añárar koumor bútore ocánti ókkolore foida gorí ókkol sórai giyé de tolla buliyóre. Añárar koumore luksanot foóñsai doiya becir bák boni giyé de yíanolla buliyóre aziya añárar koumor cánti nái. Añára nizor woton hárai félai, Bangladecót accílam, Malaysiat accí, endilla Yurófor dec ókkolor mazé yó zer. Lekin aziya añárar honó decór mazé kamiyabi hoó de nái, cánti hoó de nái. Beggíline hondikka buzí hoói no fari, lekin añí ér bútore ekkán ziníc dekír, yían óilde dúkabazi. Añárar koumor bútore onorá soón, aziya añárar koumor becir bák manúic anfora, elóm no fore, lekin ítarattú zindigi guzaribólla buliyóre zaga zaga elómor zorurot. Ar kessú nam dóijje elómdar ókkole ar kessú faida hásil goríbolla, koumore beci háibolla buliyóre elóm foijjé de endikka manúic ókkolor sokkoror mazé ítara foriyóre nizor don sompotti ókkol hárai féle, din céce ze acá loiyóre manúic íbar loiyóre mulakat ó, acá nan no faiyóre híbattú hotac ói, ocánti óiyóre, perecani óiyóre, íba beci komzuriyotir híkka fori zagói. Beci tension loiyóre nizor zindigire céc goríbolla buli ódda ítara faisala gorí féle. Ei ziníccín kiyólla hoódde? Añárar bútore dúkabazi ókkol sórai giyé de yíanolla buliyóre. Ótolla mora dujja koum ól, meherbani goríyóre zindigir mazé zin goríba goró, nizor koum loiyóre, nizor koumor dukkór thiañ loiyóre honótte dúkabazi no goríyo. Ei ziníc yíane sirif manúic íbaré no, ze maincóttu one thiañ loiyó, ze maincóttu one faida hásil goijjó, manúic íbaré luksan foóñsaibo de no. Manúic íbar lóti cúru gorí, íbar fura somajor mazé, íbar fura górot mazé zedún manúic ókkol asé, ítarar uore luksan foóñsibo. Ziyánor anjam beci bodda, ziyánor dora beci bodda. One zodi no buzór fot ói tákile, ar kessú onoré hoibar nái.